más dulce que la miel, y tu misericordia es nueva cada día. Tu amor por mí es más dulce que la miel, y tu misericordia es nueva cada día. Es por eso que te alabo, es por eso que te sirvo, es por eso que te doy todo mi amor. Es por eso que te alabo, es por eso que te sirvo, es por eso que te doy todo mi amor. Es por eso que te alabo, es por eso que te sirvo, es por eso que te doy todo mi amor. Así es, Señor. Te agradecemos por todo lo que tú has hecho en nuestras vidas, por tu gran misericordia hacia nosotros, Señor, y por habernos limpiado, Señor, con tu preciosa sangre en la cruz. Te damos gracias en esta noche, Señor. Dios de mi corazón, en ti encontré mi salvación. Tu gloria y majestad. Quiero siempre contemplar. Tú eres mi adoración y mi eterna canción. Todo mi interior es cautivado por tu amor. Tú eres Dios eterno, solo tú eres bueno, Dios incomparable eres tú. Nunca me separaré de tu gran amor. Eres mi Señor, mi Salvador. Eres Dios eterno, solo tú eres bueno, Dios incomparable Dios incomparable eres tú. Nunca me separaré de tu gran amor. Eres mi Señor, mi Salvador. Oh, mi Salvador, Señor, mi Salvador, Señor, mi Salvador, Jesús. Aleluya. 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 Te alabamos, Señor. Aleluya. Aleluya. Solo tú eres bueno, Dios incomparable eres tú. Nunca me separaré de tu gran amor. Eres mi Señor, mi Salvador. Oh, mi Salvador, Señor, mi Salvador. Así eres tú, Señor. Eres nuestro Salvador. Gracias, Padre Santo. Gracias, Señor, por estar aquí un día más, Señor, para poder glorificarte y exaltarte por tus grandes misericordias, Padre amado. No hay nadie como tú, Señor. No hay nadie como tú. Tú eres único, Padre Santo. Tú eres nuestro Dios y nuestro Salvador. Amén. Gloria a Dios. Amén, hermanos. Gracias al Señor por esta oportunidad. Y bueno, con esas alabanzas estuvimos adorando al Señor. Amén. Amén. Bueno, ha sido un gusto, amén, compartir con ustedes y poder alabar a nuestro Señor. Amén. Pastor Rodrigo, que el Señor le bendiga. Gracias, amén, por este privilegio de poder estar aquí y alabar a nuestro Dios. Amén. Sí, vamos a dar fuertes aplausos al Ministerio de Alabanzas de la Iglesia Movimiento Misionero Mundial Betel. Durante dos noches nos han estado acompañando, ¿no? Sí. Bueno, ahora ha llegado la parte más importante. Pedimos los hermanos puedan poner también el celular modo silencio o modo vibración para poder escuchar atentamente la palabra de Dios. Sí, vamos a invitar al pastor Andrés Lim, quien dirige la iglesia Buenas Nuevas La Paz. Sí, muy buenas noches, hermanos, hermanas, todos. Muy bueno. Kamisakisipktasa karuman hermanonaka. Jumanakax manq't'asiniwapxtati. Khitinakatix wali fuertet art'asinkixa, jupanakax manq'asiniwapxiwa. Yaqhipanakax jan sum arsunipki ukanakax janipi manq'asiniwapkitix. Wasüru jiwasaxa, nakaxa alwat nanakax centro de rehabilitación uka tuq sarasipkarakiyäta. Uka tarde tuqiruxa, José Leif pastoranakampirak nanakax juntasisipkayäta. Jichhax wakichatasip. Nanakax wakichapxarakiwa universidadanakar yatichir sarañataki. Waynanakax vacacionankaskiw sapxarakiwa. Nanakax taqi tuqirurakiwa sarapxta. Jichha armax último jiwa. Nanakax sarxapxaw La Paz markarurakiwa. Uka hermanonakampix tukuyxasinxa, nanakax kutt'awayxapxaw La Pazar. Qharürux culturakiw utji La Paz tuqina. Jichha tiempo Tatituxa, jiwasaruxa wakicharakïna. Aka centro lugaran, unku jayach aka lugarax. Uka lugarax taypi jaya. Ukarupi Tatitux tantachasiñ jiwasaruxa khuyapayarakistuxa. Jichha armasti, jumanakaxa, jumanakax kunra parlpachan, uka pastor coreanosti sasa. Jichhaxa, kunasatix tukuyxañäni. Uka tukuyxanaka seminario uka Tatituwa, jupapi jumanakaru khuyapt'ayapxarakïtamxa. Kunarutix jumanaka kutt'xapxata, jumanakaxa suma chuy, yaqha machaq chuymankamakïxapxatawa. Nana, jiwasanakax kunjamas manq'ataw utjstux nayraqatxa, manq'atxayaw utjstux, jani ch'amas utjchitix. Jumax manq'ataw utjktam, kuns jumax lurañ muntati, janixaya, nax La Paz markanpi akaraktxa. Uka, jupanakax khitinakatix nariyux uka seminario bíblico invit'apkit uka lugaranakaruxa, Coreat purinsin nax La Pazar purisax 4 metro amstarakiwa. Janipi respirañjamäkarakitix. Yaqha tuqinakat uka expositornaka purinku, jupanakax janipi kuns manq'añ munapkitix. Janchipanakasti, jupanakax wali jan ch'amanjamakipi, uka jan oxígeno utjatapata. Jupanaka ikiñakpi munarakix. Ukatxa, jupanakax manq'ataw utjchi, ukat kunatsa jan jupanakax lurañ kuns munkitix. Kunawrati jupanakax manq'asxi ukhaxa, jupanakaxa janipi jan ch'amanjamäxapxitix, jan ukhasti manq'asinxa ch'amanïxapxarakiwa. Jupanakax lurapxarakispawa. Ukhamarakipi jichha armaxa, taqpach juma hermanonakaxa, jumanakaxa Tatitun arupa tuqi, jumanaka ch'am katuqapxarakisma, jumanak kunawsati kutt'awayxapxäta utamanakxa, wali taqi ch'amani, Tatitun ch'amani rakiwa sarawayxapxäta. Jumanakax taqtañäniwa Lucas qillqata 15. Jalja 15 t'aqa 11-nita. Lucas libro qillqata uka t'aqa 11-t liyt'añäni. Jumanakatix jan katupksta aka pantalla tuq uñtanipxäta jumanakaxa, ukarurakiwa mistusinkani. Uka pantallan computadora ratukipi atipapxtamxa. Ukhamarakipi nan culto khaya iglesian ukhamarakiwa. Uka yaqhipax janipi ratu katjañ puyripkarakitixa. Ukham, ukwir thaqtam aka qillqat sasa. Ukat yaqhipax ratuki katki, yaqhipax thaqaskakirakiwa, jani katuñ puyrkiti jupanakax, janipi Bibliaykarakitixa. Ch'amaxay katuñaxa, Jichha ukhamarakipi walja jaqinakarakipi jichha tiempon janiw Tatitun arupx liyipkarakiti, jumanakasti. Jumanaka mä uru jan manq'apkaspa kamachapxasmas jumanakaxa. Jumanaka mä uru jornal jan manq'apkaspa kamachapxasmas. Jumanaka jan ch'amanïpxasmaxaya. Jani ch'amas kunas utjkiti. Ukhamarakipi, uka jiwasan aka creencia tuqs jaktanxa, espiritunxa. Janitix jumanakax Tatitun arup liyt'apkät ukkhaxa, janipi ch'amanïpkarakitati. Ukatpi jiwasar uka jan wali kuna lup'iwinakas jiwasanakaruxa maysa tuqir jït'stu, uka juchachasiñ tuqiru. Uka kunayman problemanakarakiw juti, janipi ukax problemakitix. Janipi ch'amanïktantix, jani chuymasan ch'amanïktanti, chuymasana. Kunayman jan problemanakas sarti, mä aka hermana jupax testifict'askan, jani uka problemakiti uka covidax jan ukax kunas jan walipacha, chuymasaw jan walikiti, uka janipi ch'amanïkitix. Ukat nanakan iglesiaxanxa, uka hermanonakaxa, jupanakax parlañ munapxi, jupanakax jiskt'asirakiwa, kuns jupanakax jiskt'asix. Na maysarurakiw parlaskatäta. Uka hermano jutkuka, jupanakax jiskt'itu, pastor. Pandemiata. Janiw walikiti, qullqix janiw utjiti. Nax ist'asax Chile markanxa. Chilen wali sum qullq pagapxsiwa. Na ukat Chile markar sarasi, sapxarakiwa. Jupax, uka, kums jupax amuyixa. Uka hermano kunjas amuyixa. Jumanakax jichhärma khitis mayni ukhamrak amuyasipchi. Ana Chile markar sara ukat qullqix kanani sas. Khitis sarañ munix ukarux. Uka hermanonar saskitan, jupax ukakpi pinsaskarakinxa. Uka nax qullqi kanani ukat ukampiw deudanak phuq pagarax saraki jupax. Jupax kun saytawan ukawanixa, wawapanaka, utapanaka, ukhamxaya. Jupax inas aparakchispa, janipi ukanak jupax amuyt'askitix sumxa. Kunawsati jupax Chilen trabajkaspa ukkhaxa, jupanakaxa, warmipas wawapanakasa, jupanakax janipi sufripxaspa. Kunas jan walïxaspat, jal t'unjtawayxaspa uka matrimoniox, janixay walïkitixa, ukhampi, ukham kunayman jan walt'äwinakan sarnaqapx ukat jupa hermanonakax jiskt'asir jutapxaraki, jupanakax, jupanakapi lurañ munapxarakix, kunas ukaxa, chuymasapi jan ch'amanïkitix, kuna jan walt'äwi suti, ukatpi jiwasanakarux ratuk tinkuyarakstuxa. Kunawsatis chuymasaxa, wali ch'amanïki, ukaxa, kuna jan walt'äwi sutpana, uk atiptanxay, ukham amén, amén sapxam. Kunjams jiwasax ch'amanis chuymasaru. Kunjams aka cuerposax ch'amanix. Jani ch'amanïkti aka. Ay, nax utanikïskakiriskäta. Aka arumat jayarakisa, utanikisiskiriskäta sapxixaya. Kunawsatixa manq'asxix, ukat wali ch'amanïxixaya, nax anatir sara, uka shopping center ukaru sarañäni, jan uka kawk sarañäni, sas jupax wal jay chuymax janchipax sartix. Ukhamarakipi jumanakaxa Tatitun arupampi, jumanaka alimentasipxañama. Ukapi ch'amanchapxätamxa. Kunas ukat jutixa, problemanaka jutan ukkhaxa, kunayman ast munañanaka jutanixa, jan ukax, janiw kunäkis, uka chikljamapi, jumanaka chikl uñt'aptaxaya. Kunawsatix jiwasax, uka chiklikixa, chiklix uratkama q'awchtan, ¿no ve? Sasaxa. Khitis jutixa, kuna problemas jutixa, janiw kunas problemäkiti, janiw kunas problemäkiti stanxaya. Ukham khiti jaqis jumar kunayman jan walt'äwinakistamxa. Uka janiw kunäkis jupatakiya, janiw kunas paskiti. Mä yaqhipax, yaqhip uka jan walt'äwi siski ukanakaxa, yaqhip hermanonakaruxa usuyarakipï chuymapx. Kunra nar ukham situ, nax ukham jan walt'äwsa, jan wal jaqïtawa. Jiruta usus kunayman sapxit sas jupax chuymapar usuyasirakipï. Kunats jupar chuymapar usuyxa, jupaxa janipï chuymapan ch'amanïkitix kunman jan. Q'añu jaqïtaw sas. Ukhamarakispaw. Janiw na q'añu jaqïkta. Yaqhipax kunsaysaskpan janiw kaskarakit. Maysarurakiw sarxtan, disculpapxitätaw. Kuna libros taqtanxa, qillqata, San Lucas qillqatxay, jalja 15, t'aqa 11, ukat liyt'awañäni. T'aqa 23, ukhakamaw liyt'añäni. Liyt'añäni. Jesusasti sarakïnwa mä jaqiwpani yuqanina. Sullkïristi awkiparuxa sänwa: Tatay, kunatix herenciax nayar wakt'kitu yänakaxa uka churxita sasa. Ukatwa awkipax jupanakaru utjiripat churxäna. Mä qawqha urus sullkïr yuqax taqi kunap aljantasïna, yaqha markaru sarxäna, ukanwa qullqipxa ina ch'usar tukuntäna, jan wal jakasina. Ukampis kunapachatix qullqipaxa q'al tukxänxa, ukapachaw manq'at jutxäna khaya markanxa, ukat jupax manq'at awtjayasina. Ukatwa irnaqañ munasaxa thaqhir saräna uka markaru mä jaqin, ukaru jupasti haciendaparu awatirkitäna, jupastis manq'atkäna khuchinakaxa, uka jupax manq'añaruwa uchasina. Ukat jupax sarakïnwa, ukat wal amuyt'asisina, awkixax utapanxa, qawqha irnaqirinakas wali manq'añanina, nayasti akan manq'at jiwaskta, nax sara kutt'awayxä utaru, awki Dios contra, ukhamarak juma contra nax juchachasta. Wawamätwa sañatakix janiw askïkti, mä irnaqir jornalerom jamay katuqt'ita sasa. Ukatwa sartasin kutjäna, wayxäna awkipan utaparu. Awkipasti jayankipanwa juparuxa uñjäna, ukat jupat khuyapt'ayasisin jikxatarakïn, jikxatir jalarakïn, juparusti qhumantasina jamp'att'arakïnwa. Katuqäna, ukatwa yuqapax jupar ukham säna: Awki Dios contraw juchachasta, ukhamaraki juma contra janiwa askïkti wawamañataki. Awkipasti uywatanakaparux sänwa: Jank'aki suma isi apsunipxam, ukat isthapiyapxam, amparaparusti surtija ukhamrak uchapxam. Kayunakaparusti zapatompi ucharakim, suma lik'i waka q'al irptansinsin kharsupxam, manq'añapxañataki ukhamarak fiesta lurañäni sasa. Jumanaka uk liyt'apxtatix uka hijo pródigo ukatxa, mä chachapï pä wawanïnxa. Sullka yuqapapi, jupax mayirakïnxa, kuns jupax mayïnxa, jupapi mayirakïnxa, kunatix utjktam ukanak nar churxita sasa. Kuna yänakasa churxit sasa. Jumanakax janit katupaxkta, yänak jumanakat tatamanakat katuqapxtati, kunawsas jumanaka katuqapxta, kunawsati tatamax jiwx ukxaxay katuqaptaxa. Aka sullka waynasti kuns luränxa, janiraw tatapas jiwkänti, ukxa jupax mayxäna, jupan yänapanak, jumax mä qhipürun jiwxchïtaxay, nayax churxitay uka yänakama sarakïnwa. Jumax akhakamaxay uychista. Nax janiwxay wawaxstixa sän jupaxa. Nayax puyriraktpi akanak apnaqañxa. Nar qullqiw faltitu. Nax munaskaraktwa kunjams negocionak kunjams qullqi juk'amp jiltaya ganä sasa jupax lup'iskarakïna. Ukat sän tatapar churxitaya, churxitaya, kunatix herencia nayar wakt'kitu uka. Jupax kunjams jupax sän tatapar churit sasaxa, janiraw tatapax jiwkänti. Nayax anchhitaxay munstxa sasas. Anchhita uka qullq muntxa. Na uka qullqimpixa, nax kunayman trabajonak lurasinxa, jiltayax. Tatapa churit janich churkixa. Jumanakax manq'at wali utjatjamakipxtawa. Jan jumanakax preocupasipxamti. Tukuyxañän jumanakax manq'ir sarxapxarakiti. Khitis jupax tatapar mayispa, khiti wawasa ukham qullq jupaxar mayispa. Tatapax churaspa, tatapax jiskt'anipa. Kunat sumax munta uka yänakxa sasaw jiskt'anixa. Ukat jupax kamsanis uka sullka yuqallapaxa. Nax wawastix, janiw wawakti, nax nayax uka yänakxa juk'amprak jilxatayirista. Jumax wali qullqinista. Jumax walja uka yanapirinaka, ukan juman utjchix irnaqirimanakax. Jumax kunjamtix lurta ukhamprak nax lurax, nax ukhamprakpï lurañ muntx nayataki. Ukat kunaskis ukar faltänxa, qullqipï. Uka qullqiki nar faltit sasa. Tatapax janipï churañ munkäntix. Y tatapax yatïnwa, uka qullq katuqasaxa, jupax janiw jan waliruw purin, ukat jupax yatïnwa. Janipï faciläkiti aka mundon qullqi ganañaxa. Yaqhat, yaqhat uka qullqinak apaqañax janixay walikitixa. Jupax wali alwat sartasina, kunayman hasta chuymsa jupax p'amp'achasin trabajiñapaxaya. Jupax uk ist'añ munit tatapat, janixay ist'añ munkitixa. Jumanakax tatamar ist'apxtati? Jumanakax ist'apxtat tatamanakaru? Jumanakax iyawsapxtat tatamanakaru? Jumanaka wali suma wawanakäpxarakitatsa. Janiw wawasanakax ist'kistut jiwasanakarux. Kamsis uka wawanakax mayiskakixa. Tatay, tatay, churitay, churita nax necesitstxaya. Ak churitay aka yänakxa. Uka qullqiki faltitu naru sasa. Ukatpï tatapax churarakïna. Jupax taqpach qullqpï, uk kunatix jupar wakt'kän uk churarakïna, ukat jupax sarxarakïnwa jaya markaru. Jaya markaru sarxäna, jaya tataparu. Jupax kunawsatix janir trabajkäna, kuns jupax luränxa. Jupax anataskänxa, kunayman hasta jan kunat llakisisaki jupax tatap jak'an jakarakïna. Kamach, ukat kuns lurix. Kunawsatix jupax uka qullq katuqawayx, ukat jupax, nayax, nax aka chikat, nax uka chikatamp, nax fiestanak sarä, kunaymananak lurä sasa, ukat uka chikat ima, ukat ukampiwpï nax wastat invertirakix säna. Jupax anatiriw sarxäna. Kamsis aka Tatitun arupan qillqata. Q'alpach qullqpin jupax chhaqayxarakïna. Kunjämasa aka mundonxa, wali estafador jaqinakax utjixa. Jupax kuna warminakampi, jan uka umañanaka, thuquñanaka, ukanakaruki jupaxa dedicasxarakïna. Q'alpach kuntix tatapa churkän uk q'alpi jupax pirtxarakïnxa. Jupax kunawsatix jan kunanïxixa, uka jupax necesitxarakïn, chhas kawjanra jakasti, kunra manq'asti sasa jupax piensaskäna. Ukat jupax thaqtaskarakïnwa. Ukat mä qirusa nayax munt trabajiña sasa. Ukat jupax, ukat jikxatan mä trabajo. Kunsa trabajos jikxatan jupaxa? Akar uñtan, jumanaka liyt'apxtati. Kuna trabajos jupax jikxatixa? Jupasti khuchinak uñjaña. Jupan tatapax wali qamirïnxaya. Jupax janipï kuns trabajkarakïntix, janiw jupax yatkiti. Uka khuchinak awatiñxa. Ukatpï Tatitur yuspagarkañat jupax katuqarakïna, khuchi awatiña. Kunjam suma hermana Gloria khuchi awatta? Como hermano Daniel, kunjam suma awatta khuchinaka? Jumanakax inas yatipxsta awatiñ llamanaka, qarwanaka. Akan janixa walja khuchi utjkitixa. Kunjams jumanakax awatipxta? Nayax isk'ayatkwa, campon jakaskayatwa, Corean pusi estacionaraki utji. Primavera, verano, otoño, invierno, pusi estación utjaraki. Primavera, otoño. Uka climapax Cochabambjamaki, wali llamp'ukirakïnwa. Veranomp Santa Cruzjam, Benjam ukham chacha calorarakïnwa. Kunastix khuri sarapta. 90 ukharaki grado, ukharakiskänwa. Uka estación de invierno bajo cerorakïnwa. 5, 10, wali thayapinïnwa, Coreanxa. Kunats uk parltan, kunats uk parltan. Ukham pusi estacionanipï Corea markax. Uka inviernox wali thayapï. Naw uk amtasirakta. Uka wawanakax, uka mukuwi ukar wañt'arakïnxa. Thayamp qult'arakïnxa. Ukatpï utaxa nan tataxa walja uywanirakïnwa. Uka chanchunakaxa, khuchinaka, walja 11, 12 khuchisitunakarakï utjäna. Anqax thayächixay, ukat utarupï apanirakirir uka isk'a khuchinak. Ay, ay, sas, wawjam apantaniri. Ukat nanaka uka khuchinakamp junturakipï ikipxirïtxa, uka isk'a khuchinakampi. Ukat wakax ukhamarakiw, uka waka qallux, jupax apantanirakiri utaru. Anqanxa wali thayächixaya. Ukat nampi juntupï ikirakirixa. Juntukipï ikipxaraktxa. Uta manqhanxa junt'pachjamawa. Uka aka sullka waynjama. Kuns jupax awatixa khuchi. Jupax awati ukhamasa, janipï jupax wal kankanarakïntix. Jupax wal manq'ataw utjasirakïna. T'aqa 13. Liyt'añäni. Ukatwa irnaqañ munasaxa, jupax wal manq'ataw utjasi. T'aqa 13. 16 jumanakax liyt'apxarakïta. 15. Ukatwa irnaqañ munasa taqir sari ukat markana mä jaqi ukaruwa, jupasti haciendaparu khuch awatir khitäna. T'aqa 16. Jupasti manq'ataw utjatat khuchinakans manq'apat jupax manq'arakïna, janirakiw khitis juparuxa kuns churkänti. Jupax kunarstix awatiskän khuchinakxa. Janipï juparux manq' churkarakïnti, jan ukaxa khuchinakarukiw churarakïn dueñopax. Janipï uka sullka waynar khitis jupar manq' churkarakïnti, ukat juparux wal manq'ataw utjarakïna. Kunjams khuchinakax manq'ix, kuns khuchinakax manq'ix, wali sumxay manq'ix, wali sumt manq'ix, kunjams jupax uñja. Jupax uka waynan manq'araw utjan. Kamsis uka 17, ukat wal amuyt'asi awkixan utapanxa, qawqha irnaqirinakas wali manq'añäni, nayasti akham manq'ataw utjat sarnaqta sas. Jupax manq'at jiwaskta sarakïna. Jupax manq'añpï munarakïnxa. Khuchi manq's jupax manq'añ munxakïnwa. Nayax tatapat jayankänxaya. Nax tatay, nax uka qullq churitay, uka yänak churxita sas. Nax nax wal jumat juk'ampi lurax sasaw jupax ukana amuyarakïna. Pero ukham sasarakiw tata sintata, pero ukham jiwka sasa, ña jiwañampi, nayax kunjams tataxaru parlxayätxa. Uka irnaqirinakas tataxan, jupanakax kunjams na tataxar thatharasiniwayt ukxa. Lurax, akham lurax saniwaystxay. Janiw nax waljis saniwayk tataxaru. Nax jichhax manq'atxay awtjichituxa. Jiwañampi iskaraktsi. Ukat amtasin jupaxa. Janiw nax kutt'añ puyrkir. Kuna ajanupirak kutt'as tataxa, nakarusti sarakïnwa. Ukham jupax jan walt'añan sarnaqaskarakïna. Aka qillqataxa parábolarakipï. Ukham parábola tuqipï Tatitux jiwasanakaru parlañ munarakistu. Jiwasax uka sullka wawjamarakiw, jiwasax kunas jupax katuqasin, tatapat yanapañ katuqkasinxa, jupax mistuwayxänwa. Kunas jupax utapat mistuwayi, jupax taqi kun munan ukatpï jupax mistuwayarakïnxa. Kunats tatapan taqi kunxay utjchïn ukat kunats jupax mistuwayänxa. Jupa uka sullka yuqax kuns, jupax sänpï nayax puertwa, nax ak luraxa, uk luraxa, sasawa, jupaxa, jupan amuyuparjama, kiw sarnaqäna, ukat jupax ukhamarux purirakïna. Jumanakax janisay sullka wawapkama. Jiwasanakax ukhamxay sarnaqtanxa, nax ak lurañ puertwa, uk lurarakiristwa, nayax puertwa, nayax puertwa, nayax puertwa, jall ukhamxay jistanxa. Nax wal qullqi ganirist, nax wali sum yatichirist wawanakaxaru. Kunawsatix jupax nayax, nayaxski, ukhax kunaspasi. Jupapï jithiqtawayxi tatapat. Tatapat jithiqawayxi. Ukhamaraki jiwasanakaxa Tatituta jithiqtanxa. Ukhampi uka sullka yuqax lurarakïna, uka waynaxa. Jupax walpï, nayax taqi kunxay luririst sas jupax ukhamarpï amuyasin ukat janipï ukham lurkarakïnti, jan walt'añarurakiwa purïna, jan kunanirakiwa jikxatasxäna. Ukatpï jupax tatapat jithiqtawayxarakïna. Jupax khuch awatiskasaxa, jupax jan walt'añaru purisinxa manq'atpï jupax awtjaysina, ukat sarakïna, nax aka khuchi manq'askirist sasa. Ukhamaraki jumanaka inasa ukham chuymanïpxaraksta. Janiw nax jan walïkstixa, janiw nayax Tatitur confiañaxawa. Aunque nayax, nayapachpa iyawsañaxamp sarnaqañ muntxa, akham ukham luririst sasaxa, jani, jan walirupï puripxarakismaxa. Jumanakax Dios Tatitut jithiqawayxapxarakïtawa. Kunjamas jiwasan pensamientonakasax kun jan walinakaruxay apstuxa. Na ukhamarakipï, na aka mundon jakaskasaxa. Nayax campo tuqinrakpï nasiyätxa, wali pobrikiyätwa. Uka pobresan jakasanxa, tataxaxa. Jupax q'alrakpï jan, jupax janirakipï awkinïkänti, nan achilaxax jiwxarakitayna guerranpï. Jupax tataxax sapakipkirasirakitayna. Awichaxas jupax, uka mä wawan, aka wawax jisk'akichi kunjamra jaka. Awichax apanukuwasin waw sarxa, irak sarxa, tataxax sapakipï kirasxarakïnxa. Uka ratuwa jupan parientepanakaw jupar, jupax sartxarakïna, ukat mamaxamp casarasxasinxa, nanakax suxta jilanïpxaraktwa. Wali, jan wali, janipï tataxax sum, kun sums yatkarakïnti. Kunra wawxanakas manq'aspan, kunjamra sartapxan sasaw tataxax pensarakïn. Jupax ukat cervezakpï umxarakïnxa. Kunawsatix jumanaka ukham amtasipta, ukham tatamas, awkimas, kuns lurki ukhamanakax, janixay walikitixa, nar ukham apanukuwayt. Ukhamaxay yaqhipax, jupax uka amtaskan ukanakx, jan amtasiñataki jupax umakpi, cervezakpi umxarakinxa. Tataxax na jisk'akayat ukax wal cerveza umirïna. Ukat kuns luri, janiw kuns lurxiti. Umantasin kuns lurixa, nuwasiñaxaya, mamaxampirakiwa ch'axwiri. Nanakaw uk uñjasinxa, na kunawsatixa, waynaxaxa, waynaxa uka. Janiw nax jupjamäkäti. Janipini nax jupjam umkät cervezas. Nayax umpachat, janich umpachat. Nax umpachat, janich umpachat. Nax umantarakiyätpi. Mä jilirixayät ukax. Nax uka trabajiñatakipï munarakiyätxa. Nax khiti uka amistadanak uñt'añakatakisa, nax umarakiyätwa. Nax tataxat jilrak umayäta. Jilpir umirirakiyätwa. Nax sischayätxa, janiw umkät sischayätxa. Nax ni tataxam jakañ munkt sarakiyätwa. Ukat nax janiw walïkit sasa. Uka waynasti kunjam sarnaqarakina. Jupax amuyupanxa sum luräsixaya. Janipï ukhamäkitixa. Jiwasanakax kunawsatix jiwasan pensamientos ist'astan kunjamtix jiwasax manerasar sarnaqañ muntan ukaxa, janipï walïkitixa. Jan walirupï purtanxa. Aka t'aqa 17 wachtat liyt'añäni. Ukat wal amuyt'asi, awkixax utapanxa, qawqha irnaqirinakas wali manq'añanipxi. Nayasti akan manq'at jiwaskta. Nax akat manq'an jiwaskta sixaya. Janirs manq'añanïktixa, jupax walpï sufrirakixa. Janixay nax kuns puerxstix sas jupax wali llakt'ataw jikxatasxarakina. Janiw khitis jupar manq' churkarakïnti. Nax janixay walïxtix sas jupax walpin sintiqasirakïna. Ukhamarakïna jumanakaxa sarnaqapxsta. Uka aka waynjama, aka sullka waynjama. Ukapï janipï walïkitixa. Kuma pastor Andrés, kunas jan walt'äwixa. Kunats ukax jan wali naya pachpar nax amuyaskirista, ayax. Reyes qillqata. Uka qhipatsti Siria markana Benhadad reyixa taqi ejercitopwa thaqtana, ukatsti Samaria markaruwa sarasinwa nuwañataki muyuntana, ukatsti Samaria markaxa manq'at wali t'aqhisiñanwa uñjasina. Wali jist'antat laykupatsti mä asnu p'iqipata 80 qullqinwa alapxäna, ukhamaraki cuarto kilo paloman wanupasa 5 qullqirakiwa alapxäna. Mä uruwa Israelin reypax pirqa pantaxan sarkän, ukatsti mä warmiwa jupar art'äna akham sänwa: Yanapt'itay jach'a rey sasa. Reyisti ukharux sänwa: Tatitux jan yanapt'as ukax kunapachatixa. Kunas kamachtam sasa. Warmisti sänwa: Nax jumar wawam churita, wawam manq'añäni, ukat qhipürusti nayraki manq'añäni. Qhipürusti wawapxa imantxarakïnwa. Uka Siria markan jupanakaxa q'alpi muyuntarakïnxa. Uka Samaria markawa q'al muyuntarakïna soldadonakampi kunayman janiw misthuyxänti. Nayra tiempo, ukham pueblonaka kunjamans nayra murunïnxaya. Ukatpi, ukarux, uka sirionakax, uka Samariar purisinxa, jist'antasinxapxänpi, ukat ukar jupanakax muyuntxän. Janiw khitis uka mistuniñ puyrkarakïnti. Kunas uka, kunatix uka Samaria markan manq'anakaw utjkän ukax q'alapi tukusxarakïn, janiw kunas utjänti. Kuns jupanakax uka manq'an aljxapxänxa. Kuns aljixa, asno. Uka p'iqi asno ukpi aljxapxarakixa. Ukat kuns aljarakixa. Ukatpi, uka excremento, guano, paloman guanopanakpi aljxapxaraki. Uka palomanakax. Uka jupanakax trigojay manq'chix palomanakax, ukat uka jupanakax ukhamrakpi mistxarakïna. Kunats jupanakax uka guan alänxa, ukapi uka guanop tuqipi uka trigo manq'ki palomaxa ukax misthurakïna, ukat jupanakax alapxarakïna. Ukatpi jupanakax wal manq'ata utjayasin, janixay kunas mantxchintix. Ukat mä warminakapi parlaskarakïnxa. Jupanakax wali manq'ata utjatastanxaya. Kamachañänisa. Jan jiwañataki waw manq'antañäni siw. Kamisaraki waw manq'antañäni. Ukat janiw kunas utjänti, manq'at walpin utjän uka jupanaka. Jumax sarakiyätasa waw manq'antañän sasaxa. Naxa, jumamp iyawsmawa. Jichhürux juman wawa manq'añän, ukat qhipuruwa wawax manq'antxarakiñän sasa. Ukhamaspat sasa. Ukat jupax wawap manq'antapxarakïna. Kuns manq'apxänxa. Kuns manq'apxänxa. Wawapï manq'antapxarakïna. Qhipürunakasti wachtat manq'at awtxarakïna. Wawaxay manq'asa nayra, jichhax juman wawamrak manq'añän sasa jupax sarakïna. Uka warmix kamachansi, jupax imantxarakïnpï wawapa. Wawaxax manq'atjama jiwxa, jumax kamisar ukham sxätasti, nax uñjaskaraktsa, jumax janay wawa manq'añ munkstati, jupamp nuwasxäna. Jupax ukpï rey tuqirux yatiyaskarakïnxa. Jumanakax ak ist'asax kunjams jumanakax amuyapxtax, kunjams amuyapxtax. Janixay walïkitixa, ni walïkiti. Ukatpï hermanonaka, jumanakax, uka Samaria, uka q'ala muyuntata, khitirus parlaska, jiwasanakarupï parlaskarakst'uxa. Kunjamas chuymasax wali jan muyuntataxaya jiwasanak pachpakixay sarnaqañ muntanxa. Ukapï jani walïkiti. Walja jaqinakarakiwa nayax puertwa nayar, nayax, nayax sas jakasipkaraki. Ukatpï jupanakax sufripxarakixa. Qharürux mayjäxaniw sasa. Qharürux jutaniw. Yaqhäxaniw sasa. Ukhamakpï jaqix sarnaqrix uka Samariax. Llawintatächixay, janiw khitis mistkaspat ni mantkarakis. Ukhamarakipï jiwasan chuymasaxa. Ukham. Kuns chuymasa katuqi, jiwasan kuntix muntanxa ukakpï chuymasax katuqi. Uka Samaria kamsis jupanaka uka Samaria manq'an jaqinakax parlakipx manq'añän. Janiw kunas utjchitix wawasanak manq'antañän sasa, manq'añän sixay. Ukham sasaxay sapx, jupanakax yatiskasa, janiw walïxtanti sasa. Ukhamarakipï jiwasanakax sarnaqtanxa. Ukham jiwasax sarnaqaraktan kipkaki. Aunque jiwas pachparus y confiasas sarnaqtanxa, pachparuki sapürux, pachpakiski janiw kunas kampikarakit. Igualakipï jiwasanakaxa sarnaqaraktanxa. Jupanakax kunjams jakarix, jiwasanakax kunjams jakaraktanxa, uka Samaria markjamarakipï jaktanxa. Uka punkux llawintatächixay. Ukatpï pusi leprosowa anqax tuqinkan. Khitinakas uka pusi leprosoxa, jupanakaw purirakïna. Jupax punkukamarakiw puripxäna. Kunjam uka Israel tuqinxa, uka leproso jaqinakax janixay uka markan jakañ puyrkchiti, ukat jupanakax yaqhawjar, yaqhaw uka qullu tay uksanpi jupanakax jakarakïnxa. Ukatpi aka qillqata Segundo Reyes liyt'itanxa, jupa leprosnak qawqhakamasa puripxatayna, Samaria marka punkurupi puripxarakitayna jupanakax. Jupanakax janipi manq'at aguantañ puyirxarakintix. Uka qullumpi jupanakax suyaskarakin, manq' suyaskarakin, ukat janiw khitis apxänti, nayra pachaxa jupan familiar apanakarakipi manq' apaskarakin, ukat kunawsatix t'antatax ukax janiw khitis jupanakaru manq' apxänti, ukatpi jupanakaxa purirakinxa uka Samaria punkurux puripxarakina. Jupanakax qawqharus puripxänxa, uka punku, Samaria punkuru jupanakax puripxarakina. Janipi mantañ puyripkänti. Jiwasax sarañäni, aka qullun jiwañäniw. Kawkhantix jaqix utjki ukhar puriñäni, ukat manq'añax utjaniw sas jupax chach manq'at. Jupax. Manq'ata utjap, nanakax leprosoptwa, manq'ata utjapxitu, sasaw liq'irikina. Nanaka yatiptku manq'an. Nanakax manq'ata utjapxit. Uka manq'an Samaria manq'an kunansa. Piuranxaya. Jupanakax jupach manq'asisipkarakina. Ukatpi uka leprosonakax pasara. Uka manq'an janiw kunas utjkiti. Jiwasax sufriskaraktan manq'ata sas. Ukat jupa pusi leprosonakax janipi niw walt'kañänti akan sasa jupax. Pan purakapanakasti, jupanakax, uka qrr, qrr, saki, manq'ata utjitu, sasa, pan purakapanakax, ukhamarakina, ukat uka pusi leprosoxa amuyapxana. Akan suykasaxa, aka punku Samarian jiwañäniwa. Jani, uka manq'anxa. Jupanakax uka manq'an wawapanak manq'asisipki. Janiw puyrkañänti. Akan suykasaxa jiwañäniwa. Maynir leprosopisan. Akan suyasaxa manq'at jiwañäni. Na, jiwasax sarañäni. Kuns lurusna. Sarañäni. Uka campamento sirio uka tuqir sarañäni. Jupanakax enemigopanakachixaya. Jupanakax manq'anichixay ukat ukar sarañäni. Ukhampi jupa pusi leprosonakax parlakipt'asipkarakina. Uka campamento sirior sarañäni. Jupanakax jiwaystanixa. A ver, a ver, amuyamcha akan suyasax manq'at jiwarakikiñäniwa. Sarxakiñän jiwasax jiwir uka tuqir. Cuchillompiw chuquntasini. Akharuk jiwxañän sas. Kuns jupa parlaski. Akan suyasaxa manq'at jiwarakiñäniwa. Jiwanit janich jiwanix. Jiwanixaya. Más bien sarañäni uka campamento sirio tuqir. Ukan jiwarakiña. Ukanxa. Ukan utjiwa. Manq'aw ukan utji. Kawkhans manq'aw utji. Kawkhans manq'ax utji. Uka campamento de Siria uka tuqinpi manq'ax utjarakixa. Ukatpi jupanakax sarxaruwapxarakixa. Saraskasas uka campamentorus Siria tuqir saraskanxa. Jupax saraskasaxa, Tatitu jupanakaru irparakïna. Uka sirio jaqinakaruxa, kuns, uka pusi leproso saraskana. Kunas uka soldado sirionakax kuns ist'anxa. Chacha, wali tamatam soldados sarkaspa ukhamaw. Kunara ukasta, janiw walïkit kunasa ist'at ukaxa sasa jupanakax sapxaraki. Wali tama soldadonakapiniw juti sasa. Uka Israel jaqinakax kawkhatpin uka tamatam soldadonak apanchi, jiwasax jiwarañäniwa. Ukat uka sirio jaqinakax iskapawayxarakïna. Jupanakax iskapawayxänwa. Uka pusi leproso purisinxa, uka campamento de Siria purisax uka Sirianxa jani kunas utjänti. Ukan manq'aki waljäna. Jupanakax walpi manq'an, uka bolsillopanakax apantsirakïn manq'ak manq'asipkäna. Uka tintanak wakiyatanakaxa, wana qullqichi, uruchi, kunayman nanaka utjän ukanak jupanakax apthapipxarakïna. Jumanakax charmaxa. jiwasanakax uka hijo kuns liyt'atanxa uka wayna, jan uka herencia tukuntir waynatxay amuyt'atäwipxay liyt'atanxa. Jupax q'alxay janixay kunanixansa. Jupax ñi jiwañampinxaya, janipiw jan walt'añan sarnaqarakïna. Ukatpi kipkakiwa aka Samaria markanxa. Uka Samariax kipkakirakïna. Jupanakaxa, jupanakar iyawsañata, kun jan qharürux mayjäxaniwa, jurpürux yaqhäxaniwa sasaw jupanakax amuyasinxa, jiwasanakjama, jupanakar iyawsañata, ukatpi jan walt'äwir puripxarakïnxa. Uka Samaria, uka wayna jan herencia tukuntiri uka waynampi. Ukatpi Tatitun arupax sixa, uka pusi leprosoxa, ukaru sarasinxa, uka campamentoru purisinxa. Janixay waljamäkchitixa. Ukampi walipi manq'ax utjaskarakïnxa. Jiwasax Tatitun iyawsiritanxaya, akanxa, jumanakaxa. Jiwasanakax, jiwasanak pachparu amuyusampi sarnaqtan, ukatpi jan walt'arupi puriraktan. Kipkaki, kipkaki jiwasax phuqhaskaraktanxa. Janipi ukham sarnaqsnatix. Jiwasax mandamiento phuqhañs muntanwa, janiw ukax walikit phuqhañ sasinxa jiwsnawa. Kamsis Tatitun arupaxa. Uk apanukusawa, jiwasan iyawsañas janchisaru, apanukusaxa, sarañasawa, kawkharu sarañasasa. Kunawsat, kun kawkhantiwa, jan wali walt'äwit ukhar sarañasaxaya. Aka iglesian hermanonakaxa, janipi jupana, janipi yuqapanak apaniña. Jupanakaxpi, jupax estudiañapawa sasa, trabajañapawa, qullq gañapawa sasa jupanakax. Ukxaya. Jumanakax ukhamxay luraptax wawanakampix, janixay wawamanak irpaniñ munapkti iglesiaruxa. Jupanakax estudiañapawa, ukat qullq ganañapawa, utaniñapawa, utaniñapawa, ukhamxay jumanakax wawamanakarux uñtaptaxa. Ukatpi janiw jumanakax yatipktatixa. Mä parte estudiarakchispa, ukat trabajarakchispa. Jupax inas ganarakchispa qullqi. Wawasanakasi. Ukatpi wawasanakax jan uka deseonak atipañ puyrkitix, ukatpi kunayman jan walt'äwi purini, ukhapi jupanakax tinkuwayxarakixa. Tatitun arup ist'asa jupanakax kuns yatiqixa, kunjam Tatitun sarnaqañsa, kunjam jakañsa, kunawa jan walt'äwis purini, jupanakaxa atipi. Pero walja hermanonakarakipi, jupanakax janiw walïkanti iglesian kunra luran sasaxa. Mejor jupax estudiaskpan sum qullq ganan sasa. Ukhamxaya. Kunas jupanakatakix, wawanakataki walixa, jupanakaxa jiwasañ tuq jakañampi. Kun kawkhans uka wiñay jakañaw utjixa, Tatitun arupan, iglesia tuqinupi ukax utjarakixa. Kamsis yaqhip hermanonakaxa, janiw, inaki ukar sarani sixaya, inis, kunra lurani, ni qullqis kunas jupan gankanit sasawxa. Mejor negocion trabajpan sapxtaxaya. Ukampi jupanakax kawkhan suma jakañaw utji, Tatitun arupan. Ukanxay utjixa, iglesia tuqinpi. Ukatpi uka pusi leprosoxa. Uka janipi ukanxa. Uka leprosonakjam sarki uka kawkharutixa. Jiwchiñanixay sasa. Ukatwa, uka jiwasax, uka pensamiento apanukus jiwasax saraña. Jiwasax sarañasawa Tatitun arupar. Ukanpi jikxatañarakiñ vida eterna, wiñay jakaña. Ukanwa Tatitun arup liyt'asawa jiwasanakaxa wiñay jakañ jikxatañäni. Kuna horasatixa Jesucristoxa uñjkäna uka Jairon juchapaxa, Yaqhipanakax, jupanakax sänxa, jiwataws jupax kamsans Jesucristoxa. Janiw jiwatäkiti, jan ukasti ikiskiwa sänxaya. Ukat kamsänsa jupanakaxa. Aka jiwatarakisa sas, ukham jaqixa amuyichixa, Jesucristox kamsänsa, jan jiwatäkiti, jan ukasti ikiskiwa sas. Ukatxa jiwasanakatixa, uk jiwasanakax uka pensamientonak apanukusaxa, katuqasinxa, Tatitun arupxa. Ukax ikiskisa, janis jiwatäkitixa. Ni ukat sartxani, kunatrak jachaptasti. Jupax jakaspapï. Janipï ukhamäkarakitix, jiwasanakax jiwasaru wal apoyastanxa. Jiwatächixa, ukhamaxay uñjtanxa, jani manq'xchitixa. Ukham jupa amuyupampiwa, kunspax kamachxisa, wali jachkañanxay sarnaqi, janipï kunas utjkiti. Uka jiwatächixay uka wawaxa sas. Ukati jaqixarakiwa. Yaqhip jacharasipkän uka uta Jairo tuqin. Janipï uka Jairon wawapakikitix, kunawsati uka Lázaro jiwkänxa, uka Marta Mariampix jupanakax Jesusar jawsaraki, ukat uka Jairo, Lázaro jiwxarakini. Lázaro jiwatäxän, ukat Jesucristox sänwa, uka Lázarox jaktxaniw sän jupaxa. Jumanakamp juntukiniwa sasa. Ukat Marta Mariax kamsänsa, jupanakax amuyupampi, jupax jiwatäxchixay, jupax uka manqhan allintatäxchixay q'ala, janiw tukstatäxpachawa, ukham sasa jupanakax sarakini. Jupax walinakpï jachapxarakïnxa. Istañana. Biblia thaqtapxa. Hebreos qillqata, jalja 10. T'aqa 4 liyt'añäni. Turunakan, cabritunakan wilapasti janiw kunapachas juchanakxa apaqkaspati. Ukatpï Cristox akapachar mantanisinxa Diosarux sänwa, janiw jumax animalanakan sacrificionakap munktati. Ukat nayatakixa aka cuerpoxa wakicht'ataxa. Sacrificios luqtat animalanakatas janiw munktati, ni jucha apaqir sacrificionaksa. Ukatwa sistaxa, Diosa, naya juman munañam phuqir jutta, kunjamatix nayat libron qillqatäki ukhamaraki. Nayraqatax siwa, janiw Diosax munkiti, janirakiw jupanakasti sacrificion animalanakasti luqtasinakasa, ni jucha apaqinakasa, mä qat sacrificionakasa, leyex ukhamarak phuqhañ siskipansa. Ukatsti sarakïnwa, oh Dios, akax jutwa juman munañama phuqhañataki sasa. Uka t'aqa 10 liyt'añäni. 2, 2, 3. Diosax jiwasarux qullanattayistuwa Cristo Jesusa Diosan munañap phuqhatap layku mä kuti wiñayatak jupa pachpa cuerpop sacrificior luqtasisina. Nayraxa apanipxänwa, apapxarakïnwa, mä cabrit ukpi jupanakax apasina, sacrificiokam luqtapxäna. Ukam luqtäwix, uka sacrificionxa, janipï ukax apaqkäntixa, wiñayatakix. Janipï wiñayatak pichaqkarakïntixa. Kuns uka Tatitux lurixa, jupax wakichanirakïnwa Jesucristoru. Ukatpï sixa, uka qullanattayistuwa jiwasarux sixaya Tatitu. Diosan munañapat phuqhatap layku mä kuti wiñayatak jupa pachpa cuerpop sacrificiot luqtasina jiwasaruxa qhispiyistuxa. Jupa apawayi cruza tuqiru, ukaru jupax Tatit Jesucriston wilap wartasa. Ukampi jiwasan juchasanax q'ala q'umachawayxistu. Ukham sixaya. 14 liyt'añan. Mä sap ofrendampikiw khitinakatix katuyasipxi ukanakarux wiñayatak q'umachawayxi. Taqinixay liyt'aptaxa. Wachtat liyt'añan taqpachani. 14 t'aqa. Ukaru tukuyxañan. 2, 2, 3. Mä sap ofrendampikiw khitinakatix katuyasipxi ukanakarux wiñayatak q'umachxi. Wachtat liyt'añan. Manq'ata utjaptam ukat jumanakaxan fuerzaniptati. Wachtat liyt'añani. Jumanakax listukiptati. 2, 2, 3. Mä sap ofrendampikiw khitinakatix katuyasinxi ukanakarux wiñayatak q'umachi. Kamsis. Mä sapa ofrendakiw khitinakatix katuyasxi ukanakaruxa wiñayatak q'umachxi. Wiñayatakiwa q'umachxi. Tatitun wilapa. Tatitun wilapaxa ch'amanipï. Kunawsti Tatitu Jesucristo cruzan jiwawayki ukhaxa, ukhapï p'amp'achawayxixa juchanakasa. Amén sapxam, hermanonak. Jiwasax ch'arma ist'araktana. Kunas jakañas jan walïkix. Kunas jan wali jakañanixa. Khitinakatixa jupanakan pensamientoparjam sarnaqxi ukanakawa. Jiwasanakaxa, jiwasanak pensamientosar sarnaqsnaxa, janiw walksnati. Tatitun arupansti qillqatarakiwa. Tatitu Jesucristo tuqiwa jiwasanakaruxa qhispiyawarakstu. Taqi kun apanukusa, uka pensamientonaks apanukusa. Jiwasax katuqañasawa Tatitu Cristona arupanaka. Jiwasanakaruxa p'amp'achawayxstu wiñayataki. Ukpï jikxatañanixa wiñay jakaña. Diosaxa jiwasanakampi sarnaqani, ukat jiwasanakaruxa bendecirakistaniwa. Akakamawa ch'armaxa tukuyaraktan. Yuspagarapxsmarakpi jumanaka ist'apxañamataki. Urañan Tatitur. Tatitu Awkisa, aka aruma ist'kasaxa, uka wayna yänak tukuntiri, ukhamarakiwa jupax mayin tataparu yänaka, ukat jupax sarxarakïna jaya, ukatwa jupaxa jan walt'añar purirakïna, jan kunanirakiwa kutt'anxäna, ukat jupax uka khuchinak awatirirakiwa purïna, jupax manq'añ munarakïna, janiw khitis manq' churkarakïnti, ukan jupax jiwaskarakïna. Ukham kipkarakiwa uka marka Samaria ukanxa, uka sirio jaqinakas jupanakar jist'antarakïna, janiw uka Samarian mistuñ puyripkarakïnti. Janiw manq'as kunas utjxänti uka manqhan, ukat jupanakaru manq'at awtkasin, jupanakas wawapanakas manq'antasirакïnwa. Uka jakañasti, ukham nanakax Tatitun arupan uñxatasasti, janipï walïkarakitixa. Ukhampï nanakarurakiw ukax parlxaysipkitu, kunjämtix nanakaxa sarnaqapkta ukham, ukham kipkapï nanakax sarnaqapxaraktx, Tatitu. Ukhamawa nanakax jumamp ukhamakïpxta, ukat janipï ukhamäkitix, juk'amp juk'amp llakisiñakiw jutaraki, kunawsatix nanakax amuyunakaxar sarapkta ukhaxa. Ch'armasti ukanak apanukusaxa, nanakax jumar kutt'anisa, juman arum ist'asa, kunjamas juman aruman qillqata. Nax Tatitu wawama Jesucristo tuqi, jupawa nanakar p'amp'achawapxarakitu, yuspagarsmaw Tatitu. Tatitu, yuspagarsmawa, taqpachaka hermanonakaru bendecirakim. Kunawsatix jupanaka utapar kutt'xani, jumaraki churam khuyapt'ayasiñama, Tatitu, jichhata. Jichhaxa jumanakaruk ist'xpan, jupanakaxa, juman arumanakaki ist'apxpan. Tatitu, jumawa bendecirakïta, ukhamarakiwa jupanakaxa katuqapxpan uka bendicionama, jupanakasti pasayapxarakpan jan ist'ir jaqinakaru, jupanakaxa qhispiyasiñatapaki. Ukat Tatitu, jumax wawaman sutiparu yuspagarapxsma. Amén. Ukhakamaniwa, yuspagarapxsmawa. Sí, muchas gracias una vez más. Hemos escuchado la palabra. Durante dos noches hemos tenido el seminario, ¿no? Tema: secreto del perdón de pecados y el nuevo nacimiento. Sí. Por medio de Jesucristo, Dios quitó todos nuestros pecados. Por medio de nuestro Señor Jesucristo, Dios limpió todos nuestros pecados desde el principio hasta el fin. Por eso, con una gran seguridad podemos tener, somos santo, justo y perfecto. No por nuestras obras, sino por Jesucristo. Sí, última noche, ¿no? Ha sido esto, y agradecidos con la participación de cada uno de los hermanos, invitados también que están participando. Ahora brevemente, ¿no? Vamos a compartir, ¿sí? Con los hermanos, saludando, compartiendo un poco la palabra y también así, ¿no? Retornamos también a sus casas así. Bueno, de esta manera damos como por concluido este seminario bíblico con el pastor Andrés Lim. Y sí, bueno, terminando ahora vamos a reunirnos, ¿no? Y compartir un poco más. Muchas gracias. Terminamos de esta manera el seminario bíblico con el pastor Andrés Lim.